Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel saya Pas Official 01 ya teman-teman. Hari ini saya mau mukbang satu nasi padang dan satu martabak Mesir. Oke, saya akan campur ya teman-teman. Let's go. Oke. Mantap. Saya campur ya teman-teman. Martabaknya. Oke. Oke. Ini martabaknya ya teman-teman. Ayam ya, sambalnya ayam ya teman-teman. Saya campur dengan kuahnya ya teman-teman. Oke. Masukin semua aja deh. Wah. Oke teman-teman, sebelum makan mari kita berdoa. Oke, saya sudah cuci tangan teman-teman. Martabak Mesir ya teman-teman. Oke, bismillah. Rasanya udah campur teman-teman. Kuah gulai, kuah martabak, dan cabai goreng. Ayam. Cabai ya. Teman-teman mesti cobain, enak banget. Nasi padang campur martabak Mesir. Wah.
Oke teman-teman, videonya sudah selesai. Jangan lupa komen, like, subscribe, dan share ya teman-teman. Dan bantu subscribe ya teman-teman. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.